Правительство туразында Хакасиядағы матыр-іҷелернең тоғазығ иртті. Оларның хайзы 10 паза анаң даа кӧп пала ӧскір салған. Пірезі постың иркелерінең пасха ідӧк ӧкіс олғаннарға чӱрек чылиин паарсазын читірче. Мындағ чахсы паза аарластығ кирек ӱчӱн оларны Іҷе кӱнінең алғыстааннар республика пазы Виктор Зимин паза Федерация чӧбінің араласчызы Валентина Петренко. Хазна президентінің чарадығлары, ол санда пастағы пала тӧреен ӱчӱн тӧлеглер паза кӧп палалығ кізілерге льготалығ ипотека Россиядағы сӧбірелерге уғаа чахсы хабазығ полар тіп таныхтааннар. Республика пазы 2018 чылны Хакасияда Іҷе чылы тіп чарлабызарға итче. Социальнай арачыланыс министерствозына читі паза анаң даа кӧп палалығ сӧбірелернең тикке машина аларға тезін айнадыбызар сурығны пӧгібізерге чахаан. Іҷе пір паланы ӧскірзін, 10 паланы ӧскірзін, ол хаҷан даа сағынча, позының палазы чуртаста, ну, толдыра орын алынзын. Аның пірее дее кӱзіле читпин парча. Аның артын хазна андағ кӧп удур халығлар сӧбіреге итсе, сағынчам, аның чоны, таңдағы чииттері кӱстіг, таланнығ, часкалығ поларлар.